Dit is even in rondleiding yn it nije plakje wêr ik no bin. Dit is de living room mei in keuken en telefyzje yn de bank. Dan is hjir in lyts balkontsje en dêr is de Fifth Avenue. En dit is lekker rêstich. Der is mar ien kroechje wat jûns fan tsien tot 12 muzyk makket. En dêr oan de oare kant, dêr ergens is de 10th Avenue. Dus we sitte hjir wol folop yn it populêre gebiet. En dêr is dan in keamer foar El en ik tink in badkeamer, gjin idee eigentlik. En dan nei boven, dêr is myn afdeling. Dit is helemaal fan my. Hjir is myn bêd. Sjoch dan hoe huge. King size. Kast en spul. En zelf televisie. In badkeamer. Helemaal fan mysels. En dan, ik doch de doar no even net iepen, want ik krij him net, ik krij him net wer ticht. Dit is myn privébalkon mei in barbecue, palmbeamke en wat stuollen, in bankje en sa'n swimbad. No is it swimbad no noch goar, mar moarn dan komt der ien om it skjin te meitsjen. En dan ha ik gewoan myn privébalkon en myn privé swimbad. En in keamer. Hearlik, wat in lúkse. His hair. Go in, go in. Zoom in. Dit wol ik even op 'e fideo sette, want alles is hjir stil. Foar in sneontejûn yn Playa del Carmen. It is stil en it is donker. En ik tocht, wêrom spylje ik gjin bands? It moat feest wêze en elke winkel hat normaal syn eigen music, syn muzyk. Mar op it momint is it dus donker en it is stil. Want de stroom is gewoan út. En dit is gewoan ek gewoan ien grut swart hol no. Stroom is út en it is stil, want niemand hat dus muzyk. En sommigen hawwe ek dus gjin ynternet. Dit gebeurt geregeld yn Meksiko, mar it is my noch net earder oerkaam yn Playa del Carmen, sa'n toeristyske plak. Dus alles stiet stil. Alles stiet stil. Iedereen sit wat bûten te hingjen. Want se ha gewoan, nou ja, se kinne net iten siere. Alles smelt, de kuolkasten. Miskien iets wat noch kâld is, is noch oké. Mar de measten, it is over en uit. Ja, dat is wol wer even in nije erfaring hjir yn Playa. Wy hjir oan de oare kant fan Playa, wêr eigentlik gjin toerist komt. En sjoch dan hoe folle seewier hjir is. En hjir binne earme minsken dus mei harken alles út de see oan it heljen. Net te leauwen, net te leauwen. Ik wil gewoon even met hem delen dat ik heel blij ben. Ondanks dat ik haast fuck in, ik geniet. Zie dat achter me, de palmje. Zie dat ook erbij in. Lekker in mijn hemdje. Ik geniet van elke seconde nog dat ik hier ben. In het mooi waar. En gewoon Playa del Carmen werkt van hart. Gezelligheid, mooie muziek, lekkere waar en mijn goede humeur. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ik ben gelukkig. Ik ben helemaal blij. En zelf mooi het feit dat ik oren vet ga. Ik geniet. Ik geniet nou. Want ik ben in het nou. Oh, wat jammer. Ik heb even vergeten op het knopje te klikken. Maar daar in die BM, daar zit een aap. Hij had krijgt zo'n mooi spring geweest van BM naar BM. Ik heb het mijn eigen heen gezien, maar ik zie het zo mooi op de camera. En ik heb net op start geklikt. Maar wie weet gaat er nou wat uit vinden. Ik ga stiekem even de dik hoor. Wie weet gaat er nog even een klim. Gewoon samen midden in Playa del Carmen. Zie ik op mijn ene laatste dag een aap voorbij vliegen. En ik heb hier werkelijk nog net één aap, jongen. Wel heel leuk. Maar wat jammer dat het net op de film is. Moet ik het zien, hè? Hij is echt machtig mooi hond. Slingerien. Van BM naar BM en die Ingrid avontuur. Op mijn laatste, laatste dag heb ik toch nog een heel mooi restaurant gevonden midden in Playa del Carmen. De meeste op de Fifth Avenue binnen heel druk en zo. Maar dit moet ik even maar delen, want het is hier krek of zit ik hier midden in de natuur. Het is gewoon een beetje lawaaiig van de blazer en van de waterval. En hier gewoon, hier ben ik al je plakjes verstopt in de natuur. Daar beneden. Daar is een soort van altaar. En daar is nog een speciaal plakje waar je zitten kunnen. En dan aan deze kant is een watervalsie. Is het nou net? Natuurlijk, maar toch. Het idee is wel heel leuk dat je midden in de, van je gevoel midden in de stad zit. En hier zit ik midden in de stad, maar toch in de jungle en de natuur. Dat is wel even heel leuk. Maakt me blij. Goeie, ik zit bij deze mevrouw. Wiels is een belling, maar ze geeft me hier dan. En ik ben benieuwd hoe dit wordt. Ik had al lang nooit zien, maar een leuke doodsie voordat ik weer aankom. Ponlo a cargar mientras termino la trenza. Ajá. No. She stayed in the school. Till when? Till which age? No, like a 12 years. Oh, 12 years. It's Okay. 6 years in the school, and then she make 3 years in the high school, and then she have Espérame, hija. Porque siempre que estoy peinando me hablas, Melissa, o me pides dinero. No te Ya te pedí, dije no te que pedí me dinero. esperes, que sí te lo voy a dar. Si ya lo compramos. Nou, mijn holle is mega ontlopen. Dat betekent mijn vel dat oergelserieeren, als ik zeker dat ik looit zie. Maar check niet hier, check me hier. Check dan, hoe cool. De lêste jûn on the Fifth Avenue. Your last day here, you will be home back sooner or later. We're waiting for you.